¿Qué tal amigos? Saludos, buen día. Vamos por aquí a contestar y aclarar algunas dudas sobre las ediciones que he hecho en el Core N364 que está aquí presente y pues los parámetros principalmente. Y también resolviendo algunas dudas de algunos amigos que me decían que no estaba tocando ahora sí en vivo, que solo era como un montaje, ¿no? Como una pista nada más, solo simulaba que estaba tocando, pero como verán, este es el efecto, el sonido. Mezclado, editado 100% por mí. Este sonido no lo trae el teclado de fábrica como algunos, como un ejemplo, como una novela. Sí lo trae tal cual, solo hice un pequeño ajuste. Pero este no, yo lo edité y así suena. Lo estoy tocando directo sin ninguna interfaz. Está saliendo de la bocina. Como verán, aquí está. Directo, directo. Aquí tengo el otro efecto. Es el intro de en medio. Y por acá el piano. Como verán es 100% real, en vivo y editado por mí, su amigo Dardiego. Vamos a pasarle los sonidos y los parámetros. Le había comentado que está conformado por dos sonidos. El uno que es el choir. Ese originalmente se encuentra en Program en el banco GM número 53. Ahí está el choir. Pero yo lo tengo editado, lo pasé al banco A, lo tengo en el número 8. Y el otro sonido con lo que estoy mezclando se llama Big Organ, que se encuentra en el Program Banco B número 91. Vamos a ver. Ahí está. Este es el órgano que estoy metiendo de fondo junto con la canción. Así logro escuchar que en la canción original va esto. Pero muy bajito. Como verán. Y el choir lo estoy utilizando un grave y un agudo. Empiezo desde aquí. Digamos que lo grave es ¿qué será? Es un La 3 y un La 4. Con una octava de diferencia para que se escuche igual. Ahí quedó. Por cualquier duda, no olviden dejarme un comentario, compartir mis videos. Dejen su like y no olviden seguirme. Su amigo Dardiego. Nos vemos.